Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni June thla ni 16 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share-nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Tahan veng sung kah awknak ah ralhrang mi pali an thih thu. Kalaymyo Tahan bawlrawn ih ralhrang bukhuar pawl cu CNDF le hriamhrei kai ṭangtlang pawl in June thla ni 15 zing nazi 9 hrawngah an va kap ih ralhrang mi pali an thi ih mi pasarih in hriam an tuar, tiah CNO CNDF in an tarlang a si. Ralhrang 120 hrawng cu June thla ni 13 ah Tahan bawlrawn ih bukhuar dingin an thleng. Cu pawl cu mipi kilhimtu ṭangtlang pawl in an va kap. Khatlam khatlam kah awknak ah ralhrang mi pahnih an thi ih mi pathum in hriam an tuar. Cuih caan thotho ah Hmunlai veng sung ih electric bill khongtu ralhrang pawl cu mipi kilhimtu pawl in an va kap. Mi pahnih an thi ih hriamtuar mi pali an um, tiah CNO CNDF ih tarlangmi ihsin thei a si. Nazi 1 sung hrawng kah awknak ah ralthawm tum puakmi vei 11 hrawng an thei thu. Cerek le ralthawm tum ih ngahmi ruangah inn siatsuahmi a um thu tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang pawl ih ralthawm tum an kahmi cu The Methodist Mission Veng Biakinn hmunram sung ih inn pakhat ih tidai bualnak ah a tla ih thuamhnaw sawpnak le thil dangdang a siat, tiah theih a si. Atu fangah Kalaymyo khuasung ah ralhrang pawl an cangvai sinsin ih meithal puak awn theih ding khal a tam. Tualsungmi pawl tlanlen nuam loin an um thu theih a si. Kah awknak ah CNDF le ṭangtlang hriamhrei kai pawl zohman a thi le hriamtuar an um lo thu khal an tarlang a si. Ralhrang thuneihnak thla 16 sungah ralhrang ruangah nauhak mi 142 an thih zo thu. Myanmar ram ah ralhrang in thuneihnak an lak thla 16 sungah ralhrang thawn kah awknak ruangah nauhak mi 142 an thi zo ih mi 14 hnak ih tam an kai. Inn suahsan ih a tlantu mipum ting hnih le hrek hnak ih tam an um, tiah Myanmar ram thawn a pehparmi UN milai covo palai Tom Andrews in a sim. June ni 14 ih cazin thar an tarlangmi ah kum 3 hnuailam nauhak telin a mal bik nauhak 61 cu aiawh in an kai tel, tiah an tarlang tel. Raldonak vanzam ih kahnak ruangah siseh, ralthawm tum an kah ruangah a mal bik nauhak mi 382 an thi ih taksa kim nawn lo khal an um. Khatlam khatlam an do awk lai ih ralhrang pawl in an kah ngah pangmi si loin hmuitin nei in an kah hrimmi a si, tiah an sim. Kum kim lo nauhak pawl cu vokvelh an tuar, nam in an dawt, thusuhnak an tuah tikah an kuttin an hawksak, an ha an phongsak, tiah Tom Andrews ih report ca a tarlangmi ah a tel. Nauhak hrekkhat cu that ding ih hringhromi khal an um, tiah a sim. Nauhak pawl an tuarnak ihsin an luat theinak dingah UN sungtel ram pawl in Myanmar ralhrang pawl cu nasa zet ih nor ding le ralhrang nunrawng pawl cu sumpai bomnak an ngah theinak pawl khal lamzin a phunphun in kham dingin Tom Andrews in a sim. UN palai in cazin thar a tarlangmi hi milai zawnruah bomnak pawlkom le milai covo pawlkom, zatlang pawlkom pawl ih cazin an lakkhawmmi pawl cu thuhrampi ah hmangin a tarlangmi a si. Myanmar ram thawn pehpar in UN palai Tom Andrews ih cazin thar ahcun Myanmar ram sungah nauhak pawl par ih ralhrang pawl in a thil tuahmi ihsin a tak ih thlengmi a si. Curuangah lehhnu ih santhar, next generation, hlo lo dingin a hlankhan ih kilhimnak hrangah a ranglam in ṭuantlang ih tuah dingin a forhfial, tiah RFA in a tarlang a si. Ralhrang wanzi pawl thurelkhawmnak ih sawm lo dingin zatlang pawlkom pawl in an nor thu thannak kan nei ding. Thuneihnak latu ralhrang kilhimnak wanzi cu ASEAN kilhimnak wanzi pawl thurelkhawmnak ah sawm lo dingin Myanmar telin ASEAN le leitlun zatlang pawlkom 677 in June thla ni 15 ah ngennak ca an kuat, tiah theih a si. Cuih pawlkom sung ihsin Myanmar ram ih Chin milai covo pawlkom, Shipye Atan ih milai covo cangvainak pawlkom pawl in ASEAN chairman a simi Cambodia, Brunei, Indonesia, Laos, Malaysia, Singapore, Philippines, Thailand le Vietnam ram pawl ih kilhimnak wanji pawl hnenah ca an kuat a si. June thla ni 21 ih an tuah dingmi a vei 16nak ASEAN kilhimnak wanji pawl thurelkhawmnak ah Myanmar ralhrang kilhimnak wanji General Myat Thaung Oo cu Myanmar aiawh in a tel ding ti an thei ruangah sawm lo dingin an nor. Ralhrang khuakhannak mi thupi pawl lakah Myat Thaung Oo a tel. Atu fang ih thil thleng, rapthlak zet ih danbuartu pawl hrem dingmi luatter thei lakah ṭuanvo neitu pakhat a si, tiah zatlang pawlkom pawl in an sim. Raldo zirnak ih tel ASEAN kilhimnak wanji pawl thurelkhawmnak ah General Myat Thaung Oo cu an telter asile ralhrang pawl ih danbuarmi pawl le milai covo an pahbalmi pawl cu tha an pe ti tlukah a can thei thu zatlang pawlkom pawl in ralrinnak an pe a si. Thuneihnak latu ralhrang pawl ih cangvaihnak ruangah Myanmar ram pumpi ah inn le lo a suahsantu mipum ting 7 hnak ih tam an um thu an sim. Cun ralhrang pawl cun mi 1900 hnak ih tam an that, mi 14000 hnak ih tam an kai ih an hrem. Raldonak vanzam in an kap, ralthuam tum khal in an kap, khua an ur ih mipi neihmi thil an laksak ih an siatsuah tiah zatlang pawlkom 600 hnak ih tam in an tarlang a si. Atu ihsin ralhrang dinhmun a ṭumsuk dan thu thuthang cahram kan run than ding. SAC ralhrang in kan dungkum 2021 February ni 1 ah rampi thuneihnak a lak hnu June thla ihsin ramṭhen le ramkulh hmunkip ah PDF le SAC ralhrang karlak ah do awknak nitin in a um ringring. Do awknak le nitin mithi cazin pawl cu NUG in nitin a tarlangmi ah SAC ralhrang lam ihsin mithi cazin cu thlatin a zatel in a thawngtel tiang a thleng. SAC ralhrang ih hmunram a control thei dan le raldotu ralkap thazaang a mal vivo tiah CDM ih tel Pu Ji Lin Htet Aung in a sim. Kefeh ralkap pawl ih thazaang cu a mal tuk thlang. Curuangah ralkap an zemderhnak hmunram control theinak umtu dan ah a siatsuah a hngor thlang tiah kan sim thei. Hi tlukin a siatsuah zo tikah ralkap in raldonak lam ralkap tam zet sitcawng thazaang a mal zo tiah sim thei a si. Ralkap bur pakhat ah mi pakhat a thi a si hmanah mi pakhat ih a thil ti theinak cu a tlaniam zet tinak a si. A thi an tamnak hmun pawl ah raldotu ralkap pawl ih thazaang cu a mal bik zaleng lo hrawng lawng hmai an nor thei. Cuvek a si ruangah mi 10 an thih asile ralkap burte ṭatseih pakhat ih dinhmun a siatsuah rori. CDM le ralkap ihsin a suak pawl ih simdan ahcun humhimnak lam wanzi zung tangah hriamhrei kaihtermi ralkap, palik le meithat bur thazaang ting 5 an um ruangah atu ih a thimi mipum cu ralkap ih hriamkai bur sungtel zate ih zatek pakhat lenglo a si tiah an sim. Ralkap sungtel zate ih zatek pakhat ti a si nain raldo ding ih a fehmi thazaang vek asile himi cu a tam tuk tiah CDM cangvaihnak ih a tel ralkap dinhmun sang pawl in an sim. Ṭanhmah pakhat ihsin raldo ding ih a fehmi thazaang cu punghman in 800 kiangkap lawng a si ruangah a thimi 6000 lenglo timi cazin cu ṭanhmah pasarih a luan lo fang lawng a si. Ralkap dinhmun in zoh asile thinphang um zet dinhmun a si thlang. Hi ruangah hmun hrekkhat ih um ralkap pawl cu raldo ding ih feh ṭihnung zet a si tiah kan thei. Himi hi a dik asile hi thazaang cu a tam tuk. Himi hi a hrek a si hmanah SAC lam ihsin siatsuahnak le sunralnak tumpi a si tiah sim a theih, tiin CDM cangvaihnak ih tel Pu Ji Ngi Tu in a sim. Thuneihnak an laknak kum khat sungah ralkap sung thilo an tam ti ih an relmi pawl cu SAC ralhrang ih theihternak lam wanzi zung Pu Chuk Zaw Min Htun in a el. Himi cu an sim dan a si. Annih cu ralkap thilo an tam tiin an sim a si khale a zum duhtu cun zum a thei ko. Himi thawn pehpar in keimai dinhmun in sim ciamco ding a um lo. Pakhatte lawng ka sim duh. Ralkap dinhmun in Myanmar ram mipi, Myanmar rampi, Myanmar ram ih thuneihnak kilhim dingin thazaang le thiamnak famkim zet kan nei ti ka sim duh, tiah a sim. SAC lam cun tu vekin an el nain American humhimnak ralkap ih pinsin la zo Dutia Bu Hmuci simi American humhimnak lam zung Hawaii hrambun kilhimnak lam Asia Pacific zung ih Professor pakhat Dr. Mimi Winbat cun SAC ih ralkap sung dinhmun cu a siat tuk zo tiah ka zum. Ralkap ih ground situation cu ṭhekdarh ṭheh tiah sim a theih. Kan kom asile 6000, 7000 an thi zo. Curuangah ralkap bur sungih ralkap pawl, ralkap bawi pawl ih nupi pawl khal hriamhrei an kaiter, nauhak pawl khal an kaiter thotho. Himi pawl khal tetti pakhat a si. An mai sungah minung an um nawn lo timi pawl, ralkap sungah ralbawi le ralkap karlak ah an rinsan aw nawn lo. Hivek organization cu ziangvek khal in effective a um thei lo. A hleice in thinlung khuaruahnak lungput a si. Anmah ah an thin a nau. PDF cu an thinlung a hak ruangah thacahnak an nei. Hi caan ah PDF pawl ih do awknak lam thiamnak a sang vivo tiah Dr. Mimi Winbat cun a sim. Hivekin do awknak karlak ah a thi an tam ruangah SAC lam in ralkap thar an ṭul caan ah PDF lamah a luttu an tam ti khal in Pu Cing ih tuh cun a sim bet. SAC lamah harsa zet ih finkhawm dinhmun a si. PDF lamah mi an tam ruangah hrekkhat cu raldonak ah an tel ngah lo ruangah an thin a har. Thazaang lam cu tingtel in an tan aw. Asinain PDF lamah cun minung kim in hriamhrei ngah dingin harsatnak a um. Tufang do awknak cu mipi le ralkap karlak do awknak a si ih a hlan ih tlangparmi pawl le ralkap karlak ih do awknak thawn bang aw lo. Ralkap lam ih tualsungmi pawl thuthang an ngah thei lo ruangah a thi an tam tiah tlangpar hriamkai lam ihsin an sim. An hnenah thuthang ngah thei dan pawl a hlo vuarvi, curuangah khuitawk an feh ah siseh, do awknak ah an tuar. Tuihlan ah kan sim rero, do awknak pi pakhat ahcun ṭaihimmu thi ding cu a har zet. Asinain tui caan ah ṭaihimmu pakhat cu rei lo te ah hitawk ah an thi, khitawk ah an thi. Kawl ralkap ih raldo thiamnak cu a hlan thawn zianghman a pehpar nawn lo. Himi cu KNU ih ramleng zunglam ṭuanvo latu Parusaw Tawni ih simmi a si. Khatlam ahcun ralkap in thuneihnak an lak kum khat sungah CDM cangvaihnak ih a teltu ralkap mipum khal a thawngtel an si zo. Mipi lam khal in ralkap ih thuneihnak a laknak cu cohlang loin a phunkim in an do ih kum a rei cun ralkap ih raldo thiamnak cu a ṭumsuk thei tiah humhimnak lam ih tontehnak a neitu pawl in an sim. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khal in kan lo sawm. Kan lungawi.